finalmente italiana, temporada alta no hay nada. Partida por la mitad. Por la mar, un pejerrey, vamos a echar otra vez para abajo. Qué putada, joder. Todavía más se me desconfiando, non era mais bisogno. Olhar di non criança, da tua famiglia di innocenza, finalmente italiana, e buona talvez da mai nada. Je t'aime, amore, many baby. A ver si ahora no me lo como. Si no combina algo y me lo come también. Es buena. Bueno.
hojita que pueda meter yo la pinza también. Vamos a sacar el mechero y fijaros amigos, qué bestia de rey, no sé ni cómo cogerlo. Pescañeros, madre mía. Buah. Trincada brutal al chipi naranja. Yo creo que este o algo así es lo que me ha comido antes la sama. Estoy casi seguro. No me lo esperaba tampoco un pejerrey, la verdad. Una picada así al chipi. Pero bueno. ¡Buah! ¡Qué bestia, amigos! ¡Qué bestia ha sido!